An miligdum arnisi ampar ng klori. Yeah. Lapaklan kasar. Labang paklan mi si hapangtok rapkri. Aru nong chingdi. E santang nong jini pen wan aku larti si tak angdi rungri. Aru nong chingdi alun. Nah, hello. Pini ke aru ajiklo isi arni lo karbiatum ke aphang penta la aru ajiklo hello ke som ke nong ke cheng arni pini ke international day bangke la ke May Day pulo May Day bangke la ke halatum ta Europe ta aphang hakku penta ason kapre halatum katalon duk si pula May Day arni la pe nona phi bangke la ke May Day puke la ke kam ke claim sai katiki abang kali ya semet ke industrial ong kam ke claim tum hedi halatum ka chipiduk apot la si la me isiar ni ke alang litum han aman ki piason si katalon non apike non piniar ni anke lage international labor organization atuman ta ka kroidun alam lo lapen itum karbi itum bangke lake dakipu mahuhu arni si arunong chingdima miligdum arni do an miligdum arni si ampar ng klori arunong chingdi an tharesa mimi hapangtok rapkri arunong chingdi esantang nong jini pen wan aku larti si tak angdi rungri aprang penta itum aru achiklo hello itum ke som sai katiki ke ceng arni laga arve tanang janglo lapen ke arni tanang solo la sohut la si non leceng dun dete itum karbi atum adet kacerai ni karbi chot kalilo hey tum an adet kacerai ji pulotang te sai tiki pik nangji lapen dukan do pik nangi sai tiki kete ilin jor long le de chicken te jor lo ऐसी पंक्ति पर तुम्हारी ऐसी पंक्ति आय मोहर से गंगाधी है रंगियार
General Secretary, alam ko, President Secretary, Haladakda, Binen, UP, at umasan sa Rung Kono, Ilong Arisam, Item, sa Item, sa Puta. Atok, Puno, at Tenke. Ring Kono, sa Son,